Hieraŭ mi vidis beston en la molturo de la korto, serĉanta manĝaĵon inter la ruboj. Trovinte ion, ĝi nek ekzamenis, nek flaris. Ĝi avide voris la tutan. La besto ne estis hundo, ne estis kato, nek estis rato. La besto, Dio mia, estis homo,